Lai Siangtho mah kizui tangtang ni mah tawh. Ngeina dan bel hi tuan kei in ah, hong zui dih ua le guai. Korintu masa lian 15, a neu 22. Bang hang hiam cih leh Adam tawh a kizop manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Khrih tawh a kizom khempeuh zong kihing kiksak ding hi. Hong zui lai ua leh, Adam tawh a kizop manin mi khempeuh si a, Jesu tawh a kizop manun kihing kiksak ding hi. Khutbetna tawh Pasian kammal muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Tutung sun nih le nitak thum. Tuni tawh hun thum, service thum le sun nih Topa in ah hong zangsak ahih manin ah, tua Topa in ah minthanna ngah ngiat ta hen. Kei zong hih lai-ah ka thugente pen mundangah ka na zatsa cih bang om tuan lo in ah, tutunga thu ngena Topa i hong pulak dan dana ka gen hi mah in ah, Sia Thomas kiangah, Sia aw, ka thugente ken tha ngah mahmah ka cih dana maw. In kei zong thupi sa ngiat, bang hang hiam cih leh Pasian kammal hi ven maw. Amen. In thupi i sak nai kei le bel Pasian kammal thupi a sa nai lo hi zaw. In ah thupi thei mahmah hi. Tua leh tutunga i thubulphuh pen Khazih le pawlpi adinga picinna hi in ah, tu zingsanga tua mah zom nuam e maw. Zom nuam in ah, a yanga tuzan pen zingsang nai 2 khawng khat cianga pen ka lungsim sungah bang hong suak kei mawk hiam cih leh, tu laitak pen 2020 pen a diakdiak in ah, kum dangte tawh kibang lo in ah thupiangte pen khauh thei mahmah e maw. In ah tuna January kha a bei pan, February kha lang zong a tung nai lo pen, tu kum sunga thupiangte pen khauh thei mahmah mawk in ah, i gengensa mah hi ta leh, i venga natna piangte bang pen a diakdiak in ah Singapore bang pen lengmawi yawng, lengmawi yawng in ah kiciamteh in ah, tua pan ah a ni yawng hi le bel a man lian ding hi in ah, Singapore pen lengmawi yawng tawh a kiciamteh ta ahih manin ah, amau zong sai thupite, kongtaih thupite khak in ah, lampi ah, konglak ah a vak zong pen nidang zah a tam nawn lo hi in ah, tua ciangin ah ei Mali bang zong pen bangmah ah hong kiciamteh nai lo hi napi in, a vak pen kilamdang hi, citek nai ve ua. Citek nai ve ua, ken bel a thei hi keng in maw. A theite in a gen ciangin ah nidang bang lo hi, a vak zong pen kiam ngiat hi ci in ah, Japan, Thai, Singapore le hih Mali, i Kawlgam, hih gamkim teng pen bel tawmkhat pen galvil bang hi lehang i kivilvil laitak hi in ah, tuate lakah i Kawlgam a bang pen nauhsong terena bel tua a ki-ummawh mi nihte pen a si pen kilakhia in Thai ah kisitsak in ah, tua panin bel om lo ci-in bel results out in maw. Ahi zongin ah a kikhalau mahmah, tua pen tukum sunga thupiang khat ci mai ni. A nihna ah Africa gama kauphete, Africa gama pen kauphe nasia taka piang mawk in ah, taden sung banga pen tan bang za hiam a tan tawh gen ve aw. Kauphe pen tan tua zah om hi ci in ah a tan bang tawh gen in ah, tua ten ah singteh hing khempeuh, lopa ngek khempeuh ne ahih manin ah, Africa mah kauphe tuntunna pen a keu zihziah, Singkung lopa teng pen a keu sitset a, a tuntunna a gai uh ahi mai ve. Hi in ah Lai Siangtho i et ciangah kauphe gimna, thokang gimna, uiphuk gimna cih a kipan meima gimna, pulnatna i cihte khawng pen Pasian in ah dan lianpi khat tawh a piansak zel thute na na hi in, Africa gamah zong tu laitak pen tua in ah buaisak mahmah. Tua ciangah Aussie pen meikang hi, hi mawk in ah, ka cihtakah kang ziahziah in, inn le lo bek hi lo in ah, a gam uh pen tampitak suplawh in ah, vanleng nangawn tawh phelh, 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 phelh ta leh tawlkhat bang phelh zo lo ci mai ni in ah. Tua ciangin ah Atlantic tuipi teng tui in ah, tu dong mah a kiakia a tuite a luangluang. 2020 kum pen kha khat le a lang pai pan napi hang in ah, thupiangte pen khauh ngiate maw? Khauh ngiat maw gaih ciangah ngaihsunsun kai ve. A tuate pen ei zong leitung mah kiteng hi mawk in ah, hua Sen gama thu a pian ciangah hih lai-a Sen teng dipkua zaw deuh in amau vak lo zaw deuh. Ahi hangah a taktakah i omna kibang hi mawk in ah, a Sen teng a lak ten ding hi het lo mawk in, ni khat ni ciang hih leitung pen bel nop lam sanga siat lam pen a manawh zaw thamtham in ah, ngabeng sia suantawngte tawh, ngabengte tawh ka kithuah lai-a thu kikumkum in ah khatvei. Tua leh ken bang gen ka hiam cih leh, siate aw, i Zogam a pastor pawlkhatte in ah singkung vei lua mahmah, singkung suansuan, singkung thu bek gengen ka cih leh, sia suantawng in ah, sia aw, tua dante tawh na kimuh teh, sia suantawng in cici lel inla, no leitung puahpuah sawm, a yang Pasian in haltum sawm na na ci o, hong ci. A cihnopna ah Lai Siangtho in hih leitung pen hoih ding a manawh a gen ngei loin, siat ding a manawh a gen ahi ve Lai Siangtho in. Leitung kisia ding, leitung pen kang ding, hih leitung pen kip lo ding, hih leitungah a kip ding khuapi om lo. Na nuntakna uh zong bei ding. Tua pen i Lai Siangtho in ah mailam ding pen nopna sanga siat nading bekbek a gen in ah, evangelist khat bangin bang gen mawk hiam cih leh, leitung nop nading khawng thu na ngetnget leh Pasian a lehdo hi teh ci liang ve aw. A cihnopna pen Pasian in a sia dinga a sehsa maw? Pasian in ah a sia dinga a sehsa ahih manin, leitung nop nading pen na ngetnget leh Pasian sehsa pen tangtung kei hen a cih tawh kibang na hih manin, ci-a a gen khat bang za ngei liang kai ve. A man a man lote bel khensat kei ni in ah, a hangin ah i Lai Siangtho en leng hih leitung pen nopna lam sangin ah siatna lam mah manawh tangtang, manawh tangtang kei mawk in, tu teng bang hong manlang mahmah mah tawh, hong manlang mahmah mawk in ah, vanleng airline kikhak a cih mah, kongtai teng kikhak a cih mah, a uan a thuat pia lo a cih mah, thute hong om zaizai ciangin ah, ka lungsim sungah tuzan ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, a Khrist sungah picinna i gengen ta zongin, picing lua kisa a, i khepi muk mai pana tongkhatna ciang bek en a lam i pai ta zongin, piangthak kei hei hai mawk leng cih khat ka dip hong kupiuh mah mawk ahi ve. Tua hi ciangah tu zingsang pen bel Khazih sungah picinna i gensa teng ci phot ni in ah, tu zingsang pen a kihai bawl lah hi lo, a drama tawh, ahih kei leh a lim tawh sanggam nih le thum kihuh in ah, tua mah a sample theih pen in ah khatvei gen dingin ah khensat kik mai hi hang e. Amen. Amen. Ka khuapihte khat tun bel lasa a eksian a kipiah cianga amah na nuam het loin, ei pau a lasa in a lim tawh piah lailai a hai hong sa hiam a ci. A hai danin bel A kingaihsun hi kangin, ahi hangin ah hih gupkhiatna salvation i cih pen gengen taleng kitel, Kha Siangtho lo tawh bel a kitel zo lo bel hi mah in ah, telhuai mahmah taleh Lai Siangtho sungah zaza napi thei thei lo, mumu napi tel thei lo a cih bangin ah, hih gupkhiatna thu pen a lamdang mahmah pen a lompi, a kikhel thei lo a lompi ten pen a gamtatna tungah nga thapai mawk ahi. Pawlkhatte bang pen hih lai-ah kap kei sam e maw? Kiamna sam leng kap kei, kilumkhuk kei, ahi hangah na khamuang na ci leng hong dawng zo mahmah lo. A tua hi, ahi zah a Pasian um a, Jesu Khrist um a sangah bang hangah nang hong dawng thei lo na hiam, khamuang lo na hiam ci leng, ei hoih zo den lo hi ve hang, ci lianlian mawk. Tua leh gupkhiatna pen nang gamtatna tawh kikhen hiam ci leng lah hi lo ci kawikawi. A tua bang mite pawl pen a tamzaw pen a hoih zawh ciangah amau le amau van kipuak e maw? Tulaitak bel si leng bel vantung gam tung sam ning kici uh hi ei tuate. Ahi hangah biakinn khawngah pai zawh loh, a thanem laitak khawngah si le pen tulaitak bel si leng bel kei vantung gam tung kei mai ning kici in ah, amau gamtatna tawh amau le amau tawi kikhai in ah, a lek ciangah vangam kipuak in, a lek loh ciangah hell gam a kipuak Khristian sungah pen tampi tak om mawk ahi. Ahi hangah pawlkhat leuleu in ah a telkhial pen bang hiam cih leh, tua leh um peuh leng, aiteh, tua um peuh leng tawh a man aihtak in, hih bang hangah tepna, muapna, nekna, dawnnate gengen nawn ding na hi uh hiam ci ta leuleu in ah, hih kikalah, hih kikalah pen gupkhiatna thu pen i tellahna tampi tak om ahi ve. Tua ahih manin ute naute, tu zingsang in ah hoih takin ah na na ngaihsak un la, a simple mahmah sungah Kha Siangtho in hong telsak hen la. Amen. Amen. I hun man ciangin ah, aw, hi mah ei. Tunin hoihna phatna hang hi lo, pilna siamna hang hi lo, Jesu Khrist hang bekbek a kei gupna a ngah hi ngei ci-in ah, na lungsim sungah khentatna le telcianna na neih leh, tuate adingin ah tu zingsang in ah khat bek ading ahi zongin ah thu ngen leng ut ngiat hi ngei. Amen. Tua dingin ah hong kiging ning in ah hehpihna tawh hong huh pah un la maw. Lawm, nang na tutphah tawh nong pai pah dia leh. Ok. Hih lai-ah na tu liuleu dih uh leh, nang bel a tawldam penpen dia kong sap hi. Pasian hi sasa na. Pheuphau tang. Pasian i cih pen kua hiam cih leh, hong zui uh leh guai. Piancil a lian 1. Na na zui uh. Piancil a lian 1, a neu 1. Pasian pen a piangsakpa. Pasian pen kua hi ta? A piangsakpa. A nihna hong zui uh. Late 24, tang 1-na. Pasian pen na khempeuh a ukpa. Tua leh Pasian pen bang le bang ci ta? A piangsakpa, na khempeuh a ukpa. Tua ahih manin ah hih Pasian i cih pen na khempeuh tungah ukna le vangliatna nei maw nei lo? Nei maw nei lo? Tua leh Pasian in ah mawh a cih leh a sel zo ding a om hia? Amah pen na khempeuhte a ukpa ahih ciangah Pasian in mawh a cih leh mawh, dik a cih leh dik. Nang le nang dik kisa ta lecin Pasian in mawh hong cih leh mawh na hia dik? Mawh na hia dik? Tua le nang le nang mawh kisa ta lecin zong Pasian in dik hi hong cih leh a mawhna hi a, a dik. Nang le nang kimuhna tawh kisai zaw hi a, Pasian thukhenna tawh kisai zaw? Pasian thukhenna tawh kisai zaw ahi ve. Tua ahih manin ah tu sun in ah i tel masak ding pen mawhna ahi a, dikna ahi zongin, kei le kei kimuhna, kei le kei kitelna, kei le kei kitheihna sangin Pasian thukhenna hi zaw hi cih pen a masa penpen ah i tel ding kul ahi ve. Amen. Tu Lai Siangtho sung bangah en leng na en pak dih uh. David in ah Philistine-te khut sung panah bawngleng tawh bawngpi nih leng kaisak a thukham singkuang pua hi ven maw? Aina, na za ngeu na? Thukham singkuang pen bawngleng tawh pua a, a kaih tak ciangah a bawngleng in komkua khat sikha in ah muktu, a muktuk ciangah a leng pen tuk dektak hi lo hia? Tua ciangah mi khat in ah lunghimawh lua mahmah in ah a thukham singkuang pen a tuk sang ci-in ah va nang ahi a, va nang lo ahi a? Tua a nangpa pen a lungsim hoih maw hoih lo? Tua a leng a tuk dektak pen, a thukham singkuang pen lei-ah a kia sang ci-a a va nangpa pen a lungsim sia ahi a, dik ahi a? Tua pen ei cihna ahi ve maw? A hiang Pasian a nuam na? Pasian a nuam na? Pasian in mawh ci ahi a, dik ci ahi a? Mawh ci-in aman vat lum pah ahi ve. Nang a dingah dik na cih khempeuh Pasian a dingah a dik na? A dik na? Nang dik na cih khempeuh Pasian in diksa lo. Nang dik lo na cih khempeuh Pasian in mawhsa tuan lo. A kitel dia? Tua ahih manin i tel dingah vantung leitungah thunei penpen Pasian hi mawk ahih ciangah ama cih bangbang pen hi mah ei ci-a na up takte Pasian um kici pan ahi ve. Amen. Amen. Pawlkhatte in pen Lai Siangtho simsim in ah Lai Siangtho in a ci takte uh zongin ci teitei mawk ahi ve. Tua pen up lohna ahi ve. A kitel dia? Khatkhatte tawh Pasian thu kikum leng Lai Siangtho ah tua ci ve leh ci. A Lai Siangtho ah bel a ci mah ke. Kei hong en, kei hong en, kei hong en. Kei a tentan piai sam veng in. Mi pawlkhatte tawh Pasian thu kikum leng maw, Lai Siangtho ah tua ci hi ven ci leng, a Lai Siangtho in bel a ci mah ke. Ai tei ta zongin, ai tei ta zongin na cihte tua Lai Siangtho um nawn lo cihna ahi. Nidanga Tonzang innpipa pen vanglian lua mahmah ahih ciangah a nungzuite in kihta lua in ah, innpipa in ah zute pa tuang dunga tu phiuphiau a zu a tep leh a gei-a a lawm teng a tu dimdiam pen a mai-ah akvom khat pai in ah, a innpipa in ah a tel muh loh kinei in a khut tawh a mit teng nuai in, "Guai, ka mit hoih lo ahi maw lei hi a, kang peuhmah si e le," a cih leh, a gei-a teng a thusel ngam om lo ahih ciang, "Pu aw, a kang mah hi." A vek ua en gige in, "Kang mah," ci ci ahi ve. A ak pen a vom ahi a kang? A vom ahi ve. A vom pen bang hangah kang ci tek uh hiam cih leh, a thunei pen pa i cih bangbang pen a kip hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangah na tel dingah gupkhiatna i cih zong pen Lai Siangtho in a ci hang na cih ciah teitei pen Pasian a um zo lo na hi ve. Lai Siangtho sungah Pasian pen a piangsakpa, Pasian pen thuneipa, Pasian pen na khempeuh a khensatpa. Jeremiah 11 a neu 20, na khempeuh a khensatpa pen Pasian ahih manin, Topa cih bangbang hi, pah lel hi ci-a Pasian cih bangbanga kingak ngamna pen Pasian upna kici ahi ve. Amen. Amen. Hong zui ua leh, Jeremiah 11 a neu 20. Pasian in na khempeuh, mawhna dikna, manna manlohna, A khensat pa hi. Pasian pen kua ci ai ta? Mawhna le mawhlohna, dikna le siatna hi ci-a a khensat pa Pasian. Ai na? Ai na? Tua le ei le ei kimuhna tawh thu kikhen ai a, Pasian hong muhna tawh thu kikhen. Pasian hong muhna tawh thu kikhen ahih manin, tunin na tel dingah van le hell tawh kisai-in nang le nang kingaihsut bangin na lungtangah koih ngei kenla, Topan koi dana hong mu hiam cih Pasian muhna tawh i ki-etten ding thupi ai ve. Amen. Amen. Guai khuadak kawmah amen ci bang lo, kei hong en ding, kei hong en ding. Ki-en sitset ding. Hoih ta kei leng ki-en viavua leng nuam ai ve. A zingteng pai kik un kong ci hang la, mi inn kawm tengah pheisam banga mang khin ding ei cianga, kuamah kimu nawn lo ding. Nai khat val zong tam gel lo ding, hong en sitset dih uh. Tua ahih maninah Pasian upna i cih pen aman mawh a cih leh mawhna hi ci pah ding. Aman dik a cih leh dikna hi ci pah ding. Aman man kei a cih leh a man lo hi ci pah ding. Aman man a cih leh a man hi cih pahna pen Pasian upna. Amen. Tua i tel mahmah ding thupi hi. Tua leh hih pen Pasian. Ke. Nang pai do lo. I min lak kithei khang inah samsan pa. Ok. Hih pen Lucifer hi. A mel tawh kituak a ka sap cih dan hi lo ei aw. Na heh kei ve teh. Hih Lucifer inah Pasian pen a tawntungin a kimkot ah pahtawi den hi. Amah pen pahtawina makaipipa ahi ve. Lucifer i cih pen pahtawina makaipipa. Lai Siangtho siamten a gente bang ci hiam cih leh, Pasian pahtawi a a ot cianga a gawl pana music a kim tawh, aw nam kim tawh lengkhia ziahziah ci mawk ahi ve. Tua mana pahtawina pen vanglian ngiate maw? Amen. Amen. Thusim khat hong gen pak ning ei. Natna na neih leh na natna pen tutpih thapai kenla, Pasian pahtawipih lecin na natna in thuak zo lo. Amen. Nang tun natna leng la do siam lua. Tutpihpih na hih cianga na lawmte ciah thei lo. Innteknu mahmah thusiam lua. Na gei a tek a ta na hopih dih o. Lawm aw, natna leng la do siam kul kei ci dih o. Lengla khat hong pai cianga maw, dodo seh lo dingin na sepsan leng na ciah lel ahi ve. A yanga a gei a va tut thapai leng a man nuamsa. Ei vaibuai lam la thei lo, khawl, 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 khawl. A no a tua thei lo, thagui natna khat hong pai a nuam bang zaza. Lengla khat hong pai le koh masak pen a nei zaza. Ihmu tuzan a kei ihmu thei vet lo, ka hih suk teng hong tep mangin maw. Tun zong a kiding thei vet lo zaza. A action banga na piahte na lengla pa nuam lua. Tua ding ahi ve. Tuni ka hawhna senpi lua ei. Kha khat khawng kitam le hoih in ci. Tua pen nang tua ci lo ding inah, natna khat hong lut cianga, he, nang natna, na uh leng lut to, pai o, Pasian phat ni ei. A nuam a nuam kei zongin, kei bel Pasian phat nam hi ing inah, Pasian i phat loh phamawh in ci ei, thagui natna Pasian phat khawm ni ei. Hei, hei, sede, sede, se, he, che, che, he, che, che, ci lecin, amah natna pen Satan kiang panin, Satan in Pasian phat nuam lo ahih cianga, Pasian na phatphat leh amah pen nuamsa lo ding, ciah ding hi mawk ahi. Amen. A nunggual lama tute kiangah na hawh ding. Ok. Hih pen Lucifer ahi ve maw? Lucifer in ah Pasian pahtawi, kei lawm na khut hi ci la, Pasian pahtawi dan in ah kimang hi ci paipai dih o le lo. A bang ci kidap bang zawzen hi a, na ci zawzen ve. Hi cih pian khiukheu sam ding na hi ve sese. Ok, ok. Na nawh pai luat le na lungam ding aw, damdam pai aw, damdam pai aw. Amah a tawntung, a tawntung ni maw gai cianga. Hih dana Lucifer in ah Pasian pen pahtawi den hi. Tua banga a pahtawi takteh Pasian in hih Lucifer pen vantungmi khempeuh sangin a lian penpen a koih hi. Amen. Hong zui ua le, ama pahtawite Pasian in a dangte sangin liansak zaw hi. Khut beng ziahziah nei guai. Na na khawl zel uh leh. Tua le Pasian in a dangte sangah kua liansak zaw? Ama pahtawite ahi ve. Thusim hi pah ahi ve. A dangte sangah khasum tamzawte liansak zaw ci lo. A dangte sangah pi hoih pu hoih a nei zawte liansak zaw ci lo. A dangte sangin amah a pahtawite liansak zaw hi. Amen. Amen. Ken teci pansaksak kai ve. I sia Khaisuante, i sia Thawngnote, a kheu cidam lo, thanem mahmah taleh, amau a utnak le US tung ei, a ut le Aussie tung ei, a ut le Singapore pai ei, amau kileh ziahziah. Ei ngaltak mam zeza na pin tu ci. Ngaltak hoih mana a gamla kitung hi loin, amah a pahtawite a dangte sangah liansak zaw Topa hi e. Halleluiah. Tua ciang pen hoih napi in kiliatsakna hong nei lian mawk ahih cianga, tua pen dawi hi pah ahi. Dawi pen maw, upmawh sang haksa lo zaw dan hi. Dawi cih bang a bawlna company om lo. Hoihtak na en ve uh te, Pasian thu hi ve. Dawi cih pen maw, a bawlna company om lo. Ut le zong ei zong kisuak ziauziau thei dan ahi. Bang hang hiam cih leh Peter in ah, Topa nang tung tua bang piang kei ta hen a cih teh, Topa Jesu in Peter kiangah, dawi! Ci ziau hi. A tua dan a dawi ahih pahpah tak. Ei teng kiang khawng zong a om ahi ta ve. Dawi hawlkhia ding ci taktak leng bei ci sim. Dawi na mu ngei uh hia no? Dawi na mu ngei uh hia? Mu ngei lo. Inn na tun uh teh limlang a na en le. Dawi khat na om ding ve. Aw, dawi i ci dan maw. Kitel mahmah ding. Khasum, khasum 2000 khawng sang in ah, kuamah zong phawk nawn lo a, kihisak lua kiza a, khamtung gam a kawkai tui le gatui i nekte mangngilh a, na pai phiauphiau pen dawi hi pah. Ute naute, Pasian phat dingin kilawm hi. Ama phat dingin kilawm ahih manin i khutte lam ni ei, lam nuam lo. Diang ni ei, diang nuam lo. Kiphatsakna hi pah tua zong. Dawi i cih pen a bawlna company om lo. A company a tuam khat cih dan hi lo. Ei zong a company hi thei. Tua tel ding ahi. Hih lai-ah vantungmi khempeuh lakah a lian penpen pa pen a kiphatsakte bang ci? Dawi. Hi mawk ahih ciangah Pasian kiang pana kihawlkhia maw, kihawlkhia lo? Kihawlkhia in ah Lucifer pana dawi hong suak in leitungah amah kikhesuk. A vangliatna om maw, om nawn lo? Om nawn lo, langpangpa hi ta, galpa hi ta. Dawimangpa le Pasian pen kigal neih ta. I telsiam hia? Tua bangah a kigal neih takteh, a kikhen takteh, Pasian pen amah pahtawi teng dawi suak mawk ahih ciang, cim ahih ciangah aman Adam a cih khat hong bawl ahi ve. Pai lo lawm nang. Mi masate pen sang zeza ahih ciangah. Pai, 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 pai. Zeza ke. Khan khin nai lo lai ding na ia bang na ia pai tu. I din khopte bang Goliath le David phak na sa. Nunga Muizawl a Sia Biak Lian tawh, Tauleng a Sia Biak Lian tawh ka niu a an nek khawm ka lawmpa bel. Amah kipuah hat aih ca tho phet, sam teng mah hiat, puan mah tawh hih sitset. Kei bel tentan kah masiah puanten khat tawh kiphei vei den. Ka ih cianga an nek khawm amah bel kipuah sitset. Zing an nek khawm. Ka nek khawm uh leh ka lawmpa kipuah sitset, kei bel puanten khat ka lianga kuah lianga ne hi ciat ka ih cianga. Ka lawmpan zong khoh nuam pian nong hem a. Ta, sia, neu. Ong enten ta mi mawkmawk kong sak hang, na kizep dan khong mi mawkmawk kong sak hang, sipika na aw limtak neu. Kei ong ka cih nang thei lo. Ei tegel i kiatte nang bang muanhuai ceca zawzen, awng lahte le Philippine te kitup bang phawk zawzen. Za nuam lo. Khol do. Hi pen Adam. Lucifer a kihawlkhiat khit cianga Pasian in kua bawl ai ta? Adam, Adam bawl e, Pasian lam ngau lom. Pasian in ah Adam bawl in ah, Adam tawh nitak sima kikhawl khawm in, tua lai-ah ne ken cih singgah khat koih ai na. Ai na le. Tua ne ken cih singgah a koih pen hih lai-ah kua in tui thu hiam cih leh Lucifer in mission sem ai ve. I telsiam hia? Ong zui uh leh mihing pen Pasian le Satan kituh den hi. Hih lai-ah Pa in ah ne in ci. Hih lai-ah Pasian in ne ken. Ute naute, i nisim nuntakna Lamka laizangah kiding den hi ve aw. Thuhilhkikna a lian 30 a neu 15na, note mai-ah na teel ding uh lampi nih om hi. Nuntakna le sihna nisima teel a kul. Lungsim takpi tawh na ciamsa pen nisima ciam phatphat kul. Amen. Tua ahih ciangah hih lai-ah Adam in ah Pasian thu mang zaw hia, Satan thu mang zaw hia? Ok, hong dawng uh leh, Pasian thu mang zaw maw, Satan thu mang zaw? Tua dan a kong dot ciang hong naupang bawl hi lo. Ei mite pen amah kidawng tangtang leng i khua ka cian zaw deuh ve maw? Tua hi kei leh inn tun ciangah tuni thugen nak zak nop luai ven ci, bang teng gen ei a ci, thei nawn kha nge a ci te. Pasian in a ne ken ci, Satan in ne in a ci pen Adam in a Pasian thu mang maw, Satan thu mang? Satan thu a man takteh hih lai-ah Adam pen kua khut sung hong tung ai ta? Pasian khut sungah om ai a, Satan khut sungah tung? Satan khut sungah tun takteh hih Satan pen Pasian gal hi ven maw? Tua leh hih lai-ah a bawlsa Adam pen galte khut sung tung ahih ciangah Adam pen Pasian a dingah lawmte maw, galte? Lawmte. Wow. Pasian a dingah Adam pen lawm hi ding maw, gal hi ding? Galte hi ding. Ai na. Ai na. Tua ahih manin Adam, Satan le a pawlte cih Lai Siangtho sungah a gente, Satan i cih pen Lucifer te phuaih, a pawlte i cih pen Adam suan le khak khempeuh a kitel dia. Hong zui ua le guai. Satan le a pawlte i cihte, Satan pen Lucifer te phuaih hi a, a pawl i cih pen Adam suan le khak teng hi. Tua leh hell pen kuate tung ding? Satan le a pawlte. Ai na, Satan le a pawl a cihna ah hih Lucifer te phuaih le Adam suan le khak khempeuh hell tung ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute pen Pasian galte ahi hi. A kitel dia. Thuah dau lawm lem lo. Lawmte nang hong en en va pai khia le lo. Kei hong et ding ut zaw. Tua hi ciangah hih lai-a Satan le a pawlte pen Pasian galte suak in. Ute naute en dih uh a le, hih lai-a Satan, hih lai-a Adam. Adam in suan le khak nei maw nei lo? Nei ahi ve mataw. Koi lawm nang pai dih o bawi. Kinah dih o. Ya, Adam nungah na om o. Ok. Na en uh a le, hong zui uh a le. Mi khat ahi. Na zui uh o, mi khat ahi. Adam tawh i kizop manin Pasian galte hi a. Hih pen kua tawh kizom? Adam tawh kizop manin amah pen kuate? Pasian galte. Pasian galte ahihna pen ama zu nek zatep le khaini muam man ahi a, Adam tawh a kizop man ahi a. A kizop man, a kizoppih pa hang ahi ve. A kitel dia? Tua hi ciangah na tel dingah, tua le Pasian in hih pen a etteh galte ci a, lawmte ci ding ahi a. Galte cihna pen ama gamtatna hang ahi a, a kizoppih pa hang ahi a. Tua le mawh ci maw dik ci? Mawh a cihna pen ama gamtatna hang hi lo a, a kizoppih pa hang ahih teh ama gamtatna tawh mawh le dik a kikhenna. Kikhen lo, kua tawh kikhen? A kizoppih pa hang tawh. A kitel hia? A kitel hia? Hong zui uh a le. Kei pen Pasian mai-ah mimawh hong kicihna pen ka nek ka dawn, ka tep ka muam man hi lo a, Adam tawh ka kizop man. A kitel dia? A kitel dia? Tun gentehna khat gen pak ni. Zakhai vai-a pen leitung bupin Kawlgam hong enkhial hi ven maw? Aina le, tua Zakhai a kap lakah ei i pana pa lo na piangin tua Zakhai vai-a Kawlgam sipuai a kikhak takteh en thuak maw thuak lo? Thuak. Bang hang ahi a? Kawlgam tawh ei kizom hi ve hang. I telsiam hia? Ei gamtat hoih man le hoih loh man hi lo in i kizoppih tawh kisai e. A kitel dia? Khat hong gen lai ning ei guai. Hoih tak na ngaihsak uh maw? Zan thapai-a ihmu lo lianga ka sung pana phul hi ta e. Amen. Tun gentehna i Lamka lama i la phuakpa in bang ci ta? A ithuai naupang note nangawnin zong a thuak. Mulkimhuai, aw mulkimhuai, tulai i nuntakna. A ithuai naupang note nangawnin zong a thuak. Tua la pen koi pan hiam cileh minam kidona om. Tua minam khatte na minam khatte a doteh, a hiten thau nei lo, amau thau nei ahih cianga khua khat a lut cianga nak lau lua uh a khuazang uh a tai. A naupangte uh pen taipih man loin pawlkhat luai-a kisial tawh, lupna tunga kisial tawh nusia kha. Ahi hanga a doten pen a golteng bek a do hi loin a minam a do ahih cianga a naupangte pen na suaktasak tuan loin tua naungekte pen vantunga lawnto in a kiasuk cianga temta tawh na dawh e. Si ziauziau. Tua lai-a naungekte a sihna pen amau gamtat hoih loh man ahi a, amau minam tawh a kizop man ahi a, galte ahih man ahi ve. Aina le, tua hi cianga hih lai-a pen a suah tunga kipan a nu gil sunga tuisika a om lai-a kipan ahi Pasian galte kici mawk ahi ve. Tua pen ama i a nek a muam a tep a dawn man hi loin Adam tawh a kizop man. A kitel dia? A kitel dia? Nidanga pen i galkap kumpi masate hong om lai-a pen kigenthei mahmah. Ahi hanga tun Suu Kyi hong om cianga tawmkhat hong kihong. I kizop pinsai mahmah hi. Thuakna le nopsakna maw, kizoppih in sai ahi ve. Hong zui ua le guai. Pasian le Satan kigal nei a, tua Satan khut sungah Adam hong om ciangin Adam suan le khak khempeuh hoih le hoih ta kei leh Pasian tawh gal kigal nei hi. Amau gamtat man hi lo a, a kizoppihte hang ahi hi. A kitel dia, a kitel dia. Tua leh en vo, hih pen phungzite ci ni ei. Phungzite hoih a ya hoih lo? Hoih a ya, a gamtat hoih a ya hoih lo? Nak hoih lo mahmah hi ei. Phungzite pen amau a thusim taktak uh ah ni khat a an khat vei bek a nek pen. Ni khat a an nih vei thum vei ne leng, zummawh thugen leng hih i sek pen kidek zo lo ding cih a ngaihsutna uh ah ni khat a khat vei a ne uh zin a. Hih phungzite kidek zawh dan maw? Ei bel tayisa i sim de, bangzah ni khat a i an nek tayisa. Tayisa zong na yisa om thei lai maw? Tua khit ciangah an ci to. Vakin moh le niangtui tuntunna duh den lai maw? Tua mante singgah beek ci leuleu. Tua ciang nitak an ci, lupma deuh a ci. Tua mana ei pen bel i lungtang sungah nak khat peuhpeuh pen kidek zawhna om zo lo. Amau phungzite pen a thusim taktak uh a bang hiam cih leh phungzi khat in ni khat a an khat vei bek ne ding. Bang hang hiam cih leh amau pen zi nei lo dinga khensatna hi mawk ahih ciangah a sek a kipan a leitung lungtang khauh lua teng pen a kidek zawh nading hi se nai ve. A degree a niam zawh nading a ni khat a an khat vei bek ne. Inn pua a pai uh ciangah khedap bulh lo. Phungzi khualak vak peuhmah khedap bulh lo. Khedap a bulh le khualzin ding, khualgam pai ding. Khedap bulh lo ai ve khualak ah. Tuate puan khat bek silh uh ai ve. Tua pen bang ai a, kei pen biakna sia hi, kuamah in ah kuamah tawh a guktat thei ding hi keng cih a kikhavana uh ai ve. Ei pastor-te bel amah phungzi ta dana om lo ai cia guktat thei lai ci o. A bia sai khawng zong ka laka kai mengmeng leng a lem hun peuh om ve maw? A yanga phungzite pen tua dan ngah ngiat lo ai cianga phungzite pen a gamtat hoih maw hoih lo? Hoih maw hoih lo? A yang Pasian in lawm ci a gal ci. Tua leh a gamtat hoih napi-in bang hanga gal ci hiam cih leh amah bangbang gamta leh sia ta leh hoih ta leh a kizoppih pa hanga gal ai ve. A kitel dia. A kitel dia. Ong zui o, kei pen Pasian gal ka hi hi. Ka gamtat hoih le hoih lo man hi loin Adam tawh ka kizop man ahi hi. Tena i Lai Siangtho simna hi ve maw? Mi khat ahi Adam tawh i kizop manin mimawh kisuak a. Aina. Aina. Mi khat ahi Adam tawh i kizop manin mimawh kisuak hi. A kitel dia. Tua leh nang na tep na muam na nek na dawn cianga mawh kisa pha deuh. A tua teng na khawl cianga tawmkhat a dik zaw deuh a na kituatna lungtang a man lo hi zel ai ve tua. A kitel dia le na telsiam uh hia le? Na telkhial thei bel hi na, a yang telsiam leng lah hi, ahi ai ve. Na tem na muam na nek na dawn cianga nang sanga pen hih lai-a lamdung khawnga zukhama a vakvakte khawng pen a mawh zaw deuh dan khata na tuatna lungtang zong man lo ai ve. Nang pen ne lo dawn lo na neu a kipan pen tepna muamna nekna dawnna kidek ngiatin a tua hanga nang pen amau sanga a dik zaw a na kituatna lungtang zong man lo ai ve. Hoih ta lecin, hoih ta kei lecin Adam tawh kizom khempeuh mawhna kibang, degree kibang. A kitel hia? A kitel hia? Tun kei bang na mai uh a thu hong gen hi ve. No pen hong um mahmah ding na hi ve uh a, Sia Thang Lam Mung bel thupi lua, tua ci, tua ci na ci uh hang. A puatham nong muh bek uh ai ve, a sungtawng datman kizaih thei hi leh vam ve. No zong i nuihte khang tua dan ai ve. Zan nitak a na lupa kipan tu ciang na ngaihsutna khempeuh hiah TV tawh kikhop sunga damdama paipai ding ci leh a lak ngam kuam na uh a. Remote control tawi leu cin hoih kei cia a nek den kei. Na ngaihsutna hoih khat zong om lo. Hi lo maw le guai? Ko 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 ngen dih vo. Hoih mahmah kheukhau ta leng i sungah a hoih lohna pen Lai Siangtho in hong telkheh mang zen ei. Hong zui sin ua leh Roma a lian 3, a neu 13, 14, 15. Na kam uh tawh zuau na phuakphuak uh a, na kam uh tawh mi gensia in, na kam uh tawh mi na that uh hi. A dang gen kei ni. Zu ne nai lo hi pan. Zu ne lo, zatep lo, khaini muam lo. Mite muhna ah siangtho nuntakna. A yang a kam tawh zuau phuak. Phuak maw phuak lo? Phuak maw phuak lo? Na ngen a phuakna. Hong en uh, hong en uh. I zuau phuah mahmah khat hong gen dih ning e. Mi tawh phone kiset. Hello. Na dam na? Tua zah ci phot ni maw le lom. Thungetna mah tawh kiphawkphawk ni. Na cih khempeuh na ngetsak hia? Na zuau pipi maw kai? Thungetna tawh kiphawk ni maw le. Na cih khempeuh na ngetsak gen thadah, na ngah dih zong na nget lohpi. Na lup thunget nangawn tu dong amen kipia lo om lai le. A tua pipi mi tawh kiho peuh le thu kingetsak ni maw, thu kingetsak ni maw, thu kingetsak ni, ni khat a 50 bang thungetsak ding a kamciam pia. Nang la lup thunget nangawn ngen lo. Zu na nek lo hang zuau phuak nei a, zuau phuak lo. Zuau phuak maw phuak lo? Nak phuah lua. Na kam uh tawh mi na gensia uh hi. Ei pawl bel i online te bang kihta thuai mahmah mah tawh. Bangci mawk ding tua dan pai mawk le. Gensiat bekbek. Mi gamtatna khat pen uiphan bekbek. Mi a ta chet khat pen mawhna a lak a zong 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 zong. Zeisun mawh neite zong, Zomite in mawhna zong kibang lo. Mawhna na zonzon le Zeisu ahi lo. Zeisu pen mawh neite zong in, en pen a mawhna zong. Hi zen ahi ve. Gensiat bekbek. Vai khat kihawm le gensiat. Ei taktak a kuan sungah va lut leng la bangmah pi khol lo. World Cup suih lai-a Mizote pite khatin World Cup en in, khatin penalty sul lo ahih cianga a va thiam lo ve a ci na. Amah suisak leng a bawlung kung zong a tu lo ding khat ahi. A nawl a zong suikhia zo kenteh. Tek thimthiam kha a va thiam lo ve. I kam in a mi gensia maw gensia lo? Mi that maw that lo? Na kam in mi that, na kam in mi gensia, na kam in zuau phuak ahih manin, hih lai-ah zu ne ta kei lecin nang pen hoihna nei maw nei lo? Nei lo. Tua ahih manin sanggamte tu sunin zu khawng, za khawng, khaini khawng na zat loh manin a mihoih in nang le nang kipumseh ken. Nak hoih tuan lo. Hih khawnga ne taih bula i din lianluan hang hazatna a veng lo hi ve aw. Aia le, aia le, a tuak kithei ding in ah, van mi dan khat khawngah milak khawng om tuan se lo lel ding ei ve. Ei bel kipum phat saksak kei mawk in. A speaker-te zong mun nih mun thum ang kisam khin leh a van mi dan khata peuh om nuam kei mawk. Ahi la tawlpuak lianga thu i gen ta zaw a hazatna a veng lo. Upa i sem a chairman i sem ta zaw a muhdahna a veng lo. Lamkawm mah lungtang in vak nop a nei kei. Hi mawk ahih cianga a ne a dawnte bek mimawh a tua ta nang na nek na dawn lohteh a dikdana na kituatna zong Lai Siangtho hi lo tua pen. Adam tawh ka kizop manin mimawh hing. Tua pen Lai Siangtho ahih manin tua bangbangah na letkhan ding thupi phot hi ei. Amen. Hong zui ua le guai, ne ta kei leng. Zui dih ua, ne ta kei leng. Dawn ta kei leng. Tep ta kei leng. Muam ta kei leng. Adam tawh Ka kizom manin mawh nei ka hi hi. Ka gamtatna tung kikhen lo a, ka kizoppihpa tawh kikhen hi. A kitel hia? I galkapten Zakhai gama a tatsiat mana Kawlgam visa ban ding ci lian mawk ahih cianga nang hong thih maw thih lo? Thih lian. Tua pen nang gamtat man hi lo, na kizoppihte gamtat man. Tua dan ahi ve Lai Siangtho. Nang nang gamtatna tawh tawi kikhai lanlan in. Tuni Lai Siangtho mai khat simin vantun ngap hi phot. A thaite sim man loin hell tung dia kilamen. Tua limlim Lai Siangtho hi lo. Ke zui ding. Hong sawn nawn kei ning, na zui mengmeng ua guai. Adam tawh i kizom manin mawh nei i hi hi. Mawh nei i hihna pen kua tawh i kizom man? Adam tawh kizom man. Na gamtatna tung ahi na. Tel hang maw tawh? Tel maw? Ok, tun Bisai ah pai ni. Hong pai aw le lom. Nang Jesu din kilawm zeza ci. Hih pen a langkhat ah Jesu. Hong zui ua le, Pasian in ka lung hong kimsak mahmah. Ka tapa Jesu in a pa lungkimsak hia, kimsak lo? Koi tengah kidawk hia? A tui kiphum laitaka aw ging maw ging lo? Ging. Mel kilamdanna mualah aw ging. Ahi na. Hih pa thu na mang un. Hih pa pen ka lung hong kimsak mahmah ka tapa ahi hi. Ahi na. Tua leh na ngai vu. Hih lai-ah zatkawng nih om ei, Adam le Satan. Ahi na, bang hanga Satan i mawhmai nading thu kigen lo a, Adam suante mawhmai nading thu kigen hiam cih leh, Satan pen a mawhna pen aman sawm taktaka a mawh ahih cianga a mawhmai nading kigen lo. A kitel hia? Sawm taktaka mawhna. Adam pen sawm taktaka mawhna hi loin hih i khemzawh thu ah a mawh i telsiam hia? Tua ahih cianga bukna khuapi ah pen kuate lut thei ding hiam cih leh, sawm taktaka a mawhte lut thei lo dingin, sawm lo pipi ah a mawh khate lut thei ding a cih pen hih Satan le Adam a gen nuam ahi ve. A kitel hia? Tua ciang ci ni. Tua ahih cianga hih pen sawm taktaka mawh. Hih pen sawm lopi a khemna tawh a mawh ahih cianga hih suan le kha khempeuh i mawhmai nadinga amau hanga Pasian hehna pen a thoihdam dinga Tapa Jesu hong kikham in, tua pen hehpihna kici ahi ve. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Hong zui ua le, hehpihna ci uh. Zui lai ni, hehpihna. Kha ve lai, hehpihna. Ok. Pai dih lo. Na, tua na ding uh. Na min bang ai ta? Kamsen. Ok. Kamsen limlim la siam ahi ve. Hiah Kamsen in ah ni khat ka na hong sepsak in, ken Mali sum 50 ka piak pen hehpihna ahi a thaman? Hehpihna ahi lo ahi ve. Ahi na. Mi pawlkhat in hehpihna tel zo mahmah lo. Aman ka na hong sepsak in ah, ahih kei leh ka cih bangbang hong man ciangah ken sum ka piak pen hehpihna ahi lo thaman. Thukham na zuih zawh mana gupna hong kipia hileh hehpihna hi lo thaman. Sabbath na tan zawh mana gupna hong kipia hileh hehpihna hi lo thaman. Sanin saziang na tan zawh mana gupna hong kipia hileh hehpihna hi lo thaman. Hehpihna i cihte bang ngah dinga kilawm maw kilawm lo? Kilawm lo. Ka na hong sepsak cih gen thatah ka hehheh nadinga gamta lai pen, tua pen kilawm vet lopi a ho cia ka piak pen hehpihna kici ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hong zui vo, hehpihna i cih pen ngah dinga kilawm lo. Mite in a ngahteh hehpihna a kitel hi a. Hehpihna pen thaman hi lo. Aina, mi pawlkhat tenah, en i sepzawh teng sem dingin, sepzawh loh teng Jesu in hong huh ding ci hi ve. Tua pen hehpihna hi lo, huhna. Huh i cih pen, Jesu pen huh hi lo. Gum. Huh pen Kha Siangtho bek. Huh i cih pen Kha Siangtho bel huhpa hi na. Jesu pen huhpa hi lo, gumpa. Amen. Amen. A kitel hi a hehpihna. Ok. Nai nua le. Aman ka na hong sepsak, a sep thaman ka piak pen hehpihna hi a thaman? Tua le Jesu pen thaman a pia ahi a, hehpihna hi a? Hehpihna. A kitelna. Lungdam ei le, va peuh le. Hih lai-ah Adam suan le khak khempeuh a dinga hehpihna khat hih lai-ah zatkawng khat hong om kik ahi ve. Amen. Pa aw, hua lai-ah Adam suan le khak khempeuh amau ut thu a sawm taktakah a mawh hi lo a, Satan i khemna tawh a mawh ahih manin amaute mawhna maisak in ci-a aman a pang pana sisan tawh a Pa hehna va thoihdam i tel hia? A va thoihdam cianga Pasian pen Satan tungah hehna dam loin Adam suan le khak khempeuhte tungah a hehna dam. Halleluiah. Halleluiah. Tua Adam suan le khak khempeuhte tungah a hehna a dam nadinga nasempa pen Jesu. Tua Jesu nasep pen hehpihna. Hehpihna vanglian, hehpihna lamdang, singkhuam tung vaiteng siangsak zo. Amen. Guai, amen. Sia Thawn in, tu lai-ate hell gen ta leng la lau se lo, van gen ta leng la nuam se lo. Jesu in ah Satan le a pawlte dinga sem ahi a, Adam le a suan a khakte dinga sem ahi a, Adam le a suan a khakte ding ahi na. Hong en ua le. Hiah Pasian ci ei. Nang Adam le Jesu na kawk khawm aw le lawm. Na khut tawh. Ok. Hong zui ua le. Pasian galpa Adam tawh a kizom khempeuh mawh nei hi a, Jesu tawh a kizom khempeuh midik hi. A kizomte gamtatna hang ahi a, a kizoppihte gamtatna hang ahi a. Ok, nang hanga thu a kikhenna, na kizoppihpa hanga thu kikhen hi zaw hi. Amen. Ok, na khut na khiau le. Ok, tun hih pen dik hi ven maw? Adam pen mawh hi ven maw? Tua le hih pa pen tun kua tawh kizom ahi a? Adam tawh kizopte dik kici a, mawh kici? Mawh. Hoih zong hoih phial mah ahi hang mawh hi limlim ahi na. Tua pen en tun lungdamna thu gen. Sanggam aw, tuni-in Adam tawh na kizop lai sia pen Pasian in mawh nei in hong ciamteh hi ahi na. Tua ahih manin Pasian lung a kimsak taktak pen Tapa Jesu ahih manin, tua Tapa Jesu na belh leh Pasian in ah Tapa Jesu hangin nang pen midik in hong ciamteh ding hi ci-a ka gen pen gupkhiatna thu gen kici ahi ve. Amen. Tua ka gen ciangah aman hong sang thei dingin, aw, hi mawk mah ei. Tua le ken tua Jesu beel ning ei ci-a khentatna tawh Jesu hong beel ta, tua pen pianthakna kici. Halleluiah. Amen. Tua le tua a khentat phetin a gamtat pen a kilaih pahathatna. Kilaih pahathat tuan nai lo ahi na. Ahi hanga tun amah kua tawh hong kizom leuleu ahi a? Jesu tawh kizom, a kizoppih kilaih maw, kilaih lo? Kilaih ta ahih ciangah hih lai-ah Pasian in ah ama nisim gamtatna en loin a belhpa gamtatna tawh aman thu khen ahi ve. Tua mana Jesu in bang ci a, kei sungah na om uh leh ci ahi ve maw? Aina, kei sungah nong om uh leh, ahih kei leh kei pen lenggui ka hi hi. Kei tawh nong kizop uh leh ci ahi ve maw? Amen. Amen. Tuni pa pen a gamtat hoih mana Jesu tawh kizom ahi a, upna tawh kizom ahi a. Upna tawh kizom. Tua pen pianthakna kal masa hi photphot hi e. Halleluiah. Tua ahih manin sanggamte, leitung thupiang tuamtuam om ta hi maw? Tuni-in ah, aw, tua dan ahih mawk leh ka hoih a ka hoih zo kei zongin Jesu tawh ka kizop kei leh Pa Pasian kiang tung kei ning ei ci-a Jesu tawh kizom dinga khensatna na neih pen pianthakna in ah Lai Siangtho in hong ciaptehsak hi e. Halleluiah. Amen. I telsiamna le i kizoppih in sai e maw? Tun amah Jesu tawh kizom ta. Hong le tet kei ve, na pa na en ve. Na en uh leh. Hih in ah bang ci ta? Tapa min suangin a Pa kiang va zuan leng, ka mawhna mai ding hi, ka up khit phetteh. Amen. A vekpi a ka kidek siangte ka mawhna mai ding hi ci a, amah ka up khit phetteh ci a. Khe, tua pen kal masa. Halleluiah. Tua dingin a tu sun Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Lamkate la phuah he. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kopi-in, amah vanga dik ka simin ka om lel hi. Aw tunin zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mikhial lel ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Khut beng kawm ni. Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta, a hoihna a hon neisak a, a hon pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi. I vekpi khat vei sak khawm lai ni. Kei mahmah ka ki-et ciangin, ma ka ki-et ciangin, sianthona hoihna ka nei lo. Hi zong amah siantho in na hong pom ta hi. Amah nate ka sem thei tam? Amah nate ka sem thei ta a, a paina ah ka pai thei ta. Khrist vanga nungta, nungta, amah bangin a hon bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta. Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta, a hoihna a hon neisak a, a hon pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. Khut beng ziahziah ni. Amen. Amen. Tun ah zong hoihna ka nei lo. Tun hazatna nei lai maw, nei lai lo? A sih mateng hazatna veng taktak thei lo mataw. Muhdahna zong veng taktak tuan lo, huaihamna zong veng taktak thei lo. Ahi zongin, aw, tunin zong hoihna khat zong ka nei lo. Ka hihna zong mikhial lel ka hi. Ahi zongin ka kizoppih pa hangin midik ka tang hi. Halleluiah. Tua mana lungdama a kilam ahi ve. Amen. Lungdama a kidiang ahi ve. Topa in hong telsak ta hen. Tua le a tawpna ah, tua le gamtatna kisam lo maw le? Numeite'n i tel dingah pasal i neih khitteh i pasal neih ma banga kisuakta nawn lo. Bang hang? Pasal kinei ta. Hi lo hia? Hi lo hia? Ka sia ka hing zongin, ka nuama ka dah zongin, ka zawnga ka hau zongin, kong tenpih ding hi ci-a i khensatsak, i khensatsa pen kinuntakpih hi ta hi ve. Amen. Amen. Ahi hang nuntakpih, kiteng lopi-a nuntakpih cih bang om lo. Kiteng. I kiten khitteh tua i belhpa, i pasalte lo kuanna munah zingvai kihawm ta. I an um thunna kilaih ta. Bang hang? I pa kibang nawn lo. Hih lai-ah pen a pa uh dawimangpa ahi na. Note pen na pa uh dawimangpa ahi hi. Na pa sun hi uh teh. Hih lai-ah pen na pa pen Pa Pasian, na zingvai hawm kibang nawn lo. Aman Kha Siangtho hong pia, na sungah lungno khat gamtang tang ta. Na mawhkhak ni, na khialhkhak ni-a zong na sungah hong kisuangsak khat om ta. Bang hang? Lungno khat kinei. Tua lungno pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Amen. Lungno nei leng vai nuam mahmah hi ve. Ngetphia lungno nei leng maw, hanciam kul lo, kiling pah setset. A lungno om lopi in hanciam dih ve, ua nak haksat hi ve. Khuadam gen thadah i khua ul kei dih ahi ve ci. Zavei khong na i ci ve ua. Na khua ul uh tolh kei dih. A lungno om peuh le hanciam kul lo, a lulu a kisat leuleu. Tua pen lungno e. Amen. Amen. Tua lungno om peuh le pen kisawlsawl kul nawn lo. Kikaihkaih zong kul nawn lo. Khut kibeng pah ziahziah in kising pah diamdiam hi. Tua pen kuate? A lungno neite. Amen. Amen. Lungno nei mah veng aw, ling thei vet keng cih bang om nawn lo. A lungno le a letkhana hong kihualhual ding ahi ve. Amen. Na gei-ate na hopih aw lawm, lawm hong tel lian i ngei na ci aw. Topa minthanna ngah ta hen. Na tel zo hia guai? Ei, tua ahih manin i Lai Siangtho simna lut ni in ah, hong zui ua leh mi khat ahi Adam tawh i kizop manin mawh nei i hi a, mi khat ahi Jesu tawh i kizop manin midik kitang hi. Amen. Kikhelna pen nam nih pha in ah, Jesu tawh i kizop lian ciangah Paul uh banga thakhat thu ah a kikhel vel om ahi ve. Na telsiam uh hia? Paul uh zong thakhat thu ah kikhel ziau mah tawh. Khatkhat ten pen Jesu Honpa le Gumpa a san phet a, a zu a za, a tuibuk a khaini khong thakhat thu ah kizo ziau e. Tua pen Paul uh kikhel dan maw? Tua zong om maw? Tua bel a hampha mahmah uh Kha Siangtho panpihna tawh ci mai ni mah tawh. A hiang pawlkhat leuleute pen Jesu Honpa le Gumpa sang napi in a tepa muamte pen thakhat thu ah khia zo pah lo maw? A hiang a khiat zawh pah lo hangah a sungah pen a deih nawn lo khat om e. Na telsiam uh hia? Tuate pen damdam ah kikhel. Khulsei khat om zak beh, Hih a sakna lian semsem, crusade khat om zak beh hih a sakna lian semsem, a yang lakkhia zo taktak lo. Tua hih a sakna pen lian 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 lian, a tawpna teh a siasa dim in ah hong kikhia, hong khia zo e. Tua pen Timote kikhel dan kici e maw. Timote zong amah a pi Lois i khut sung pana damdam ah amah kikhel toto maw daw. A yang Paul uh pen thakhat thu a kikhel vat maw daw. A yang a thupi penpen tua na zatte na khiat zawh, khiat zawh loh pen Kha Siangtho panpihna tawh sianthona hi in ah, gupngahna taktak pen Jesu Khrist tawh tuni a kipan ka si ka hing zong kizom ning ei ci a khensat vilvelna tawh kizopna pen gupngahna kici ahi ve guai. Amen. I telsiam hia? Tua ahih manin ah tuzan pen tena ka cih dan ah i kim i pam ah thu tam lo ta maw daw. Tua ahih manin ah hih Jesu Khrist tawh kizom ding a khensatna tua i neih ngiat ding maw, tua deihsak takah a kigen hi hang ei. Topa in i genna khempeuh thupha hong pia ta hen. Va po le guai lungdam ei. Khutbetna tawh muang nei le sanggamte zong lungdam ei. Tua le i vekpi in ding to ni maw taw, praise and worship ten hong huh un la, tena i lasak maw, Khrist hoihna kei a hi ta. Tua sa in ah i vekpi in ah i omna tek mah khatvei ki-ap khawm ngeingai dih ni ei guai. Ken hoih. Hello, hello. Ken hoihna. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kong nei. Ama bang ka om lel hi. Aw tuni zong hoihna ka nei lo, ka theihna zong ka pa ka hi. Siangtho ama hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a ahi ta, a siangthona kei a ahi ta, a hoihna a hong beisak ta, a hong pon ta. Tuni a lau ding ka nei nawn lo, a huang a huang in ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Kei mahmah ka ki-et ciang, ka ki-et ciangin siangthona hoihna ka nei lo. Ama siangtho hi na, a hong sa la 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 pa pa. Ama nate ka sem thei ta a, a paina a ka pai thei ta hi. Khrist na ama bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta. Sanggam aw, tua Jesu Khrist hoihna nang a dingin a na na sang in. Tua Jesu Khrist hoihna nang a dingin a na na sang in. Oh, Jesu hoihna nang hoihna nang kiciamtehsak ta hi. Amen. Pasian mai-ah lau ding om nawn lo a. Oh, Jesu hoihna, tu sun in ah eima hoihna in ah kiciaptehsak hi. Amen. Khrist hoihna ei a hi. Amen. Khatvei lai Khrist hoihna kei a ahi ta. A sianthona kei a hi ta. Khrist hoihna. Sanggam aw, na mitsi in. Na nuntakna sungah a beisa in. Jesu itna za za napi cin. Na thahat ciangin ah nangmah le nangmah kikhamuangsak tawmin, na thanem ciangin ah nangmah le nangmah kimuang lo in ah, khamuanna in ah na sungah hong luah thei mahmah lo in ah a om kha hiam? Tuni in ah na thanem, na thahat tungah thu kikhen lo a, na kizoppihpa tungah thu kikhen in ah, tua na kizoppihpa Jesu pen thanem thahat cih om lo ahih manin, na thanem ni-a na si zongin, na thahat ni-a na si zongin, na kizoppihpa Jesu hangin midik a tangte i hi hi. Tua ahih manin ah tua Jesu hangin kei midik tangta ka hih manin, tuni-in ka thanem ka thahat zongin, tua Jesu Khrist hangin kei Pasian tanu, Pasian tapa a tang taktak ding hing cih na lungtang sung panin ah tua Jesu Khrist na honpa le na gumpa a na san ding a thupi penpen ahi hi. Tua ahih manin sanggam aw, tuni-in tua Jesu ka honpa le ka gumpa in ka sang ta hi. Ka si a ka hing zongin, ka nuam a ka dah zongin, ka zawng a ka ngau zongin, tua Jesu Khrist ka gumpa le ka honpa in ka sang hi na cih leh, na khut taklam na na lamto in thu ngen ding hi hang. Sanggam, a beisa na nuntakna sungah khamuang lah in ah na om hiam? A beisa nuntakna sungah khamuang lah in, na thanem na thahat tawh thu na kikhenkhen. Tuni-in kei thanem thahat tawh hi loin, Jesu hang ahih manin ka suakta taktak ding hi, a ci siusiau ngamte na khut na na lamto in thu ngen ding hi. Tuni-in suakta ngiat hiam? Oh, tua khut lam teng a mai-ah hong pai kei o, thu ngen khawm ni maw? Tua khut lam teng, a khut lam lian teng maw? A piangthaksa kitel siusiau sate hi lo ei aw. Tua kong sap pen a piangthak kitel siusiau sate hi lo. A beisa ka nuntakna sungah ka thanem ka thahat tawh kei le kei thu kikhen den keng. A yang tua hi lo a, Jesu hang hi mawk ahih manin, ka thanem ni-a ka si a, ka thahat ni-a ka si zongin, kei pen gum ngah ding hi mawk ing ci-a a kitel, tuni-a a kitel siusiau teng bek hi. Na na khuk ding uh, thu ngen khawm ni. Na na khuk ding uh leh, sia siamahte zong hong pai unla, thupha pia ni, thu ngetsak ni. Upate, makaite, nupite hong pai unla, i vekpi-in a thu ngen khawm ni. Lo zong lungdam na na ko un. Topa, nangmah Jesu Khrist hangin ah, oh, keimah tungah thu kikhen hi a, kei gamtatna ahi lo lam tel ing ci la, Topa mah lungdamna na na ko in. Thu na na ngen in, thu na na ngen in. Oh, ria da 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 ba ke sa da ba da ba. Amen. Pasian tanu, tuni-in ah ei thahat thanem tung hi lo-in ah, i kizoppihpa Jesu hangin ah a tawntungin ah Topa in midik hong tangsak hi. Oh, dia da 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 ba ke sa da ba di bi ke sa da ba da ba. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sa da ba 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 ba. Oh, la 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 la. Ai, sa da ba da ba da ba da ba di ke sa da ba da ba da ba di ya da ba da ba da ba. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ai, sa da ba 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 ba. Oh, dia da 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 da, dia da ba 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 ba. Pasian Tapa aw, ka thanemna thahat tungah Topan hong khel lo a, tu zaninah, oh, na kizoppihpa Jesu, na kizoppihpa hoihna, nangmah hoihna inah kiciaptehsak hi. Halleluiah. Praise the Lord. Ai sara pa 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 pa. Oh, Jesu hoihna eima hoihna hi. Jesu hoihna pen eima hoihna hi. Jesu kicinna pen eima kicinna hi. Jesu in tankhia khin ta hi. Jesu in hong tankhia khin ta hi. Oh, na kizoppa Jesu hanginah mi piangthakte na hi ta uh hi. Oh, dia da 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 dia da ba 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 ba. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ba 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 ba. Hallelujah. Praise. Tuninah tua Jesu hoihna, nangma hoihna na kiciamteh a, oh, Jesu kicinna pen nangma kicinna dinginah Topa na hong ciamteh ahi. Halleluiah. Praise the Lord. Pasian tanu, Pasian tapate, tu suninah, oh, khamuang in aw, Kha Siangtho inah na nuntakna sungah hong tenten khin zo ta hi. Ama kiangah pai mite a hawlkhia lo Topa hi a, tu suninah, oh, na kizoppihpa Jesu hoihna khempeuh nangma hoihna Pa Pasian inah na hoihna inah hong ciaptehsak ta hi. Lungdamna ko in, Topa, kei hoihna hangsa kha in, kei hoihna tawh tawi kikhai kha zel in, kei hoihna tawh tawi kikhai kha zel in, kei hoihna hang hi kei, nangma hoihna hang hi. Oh, Pa aw, tu suninah nangma hoihna hangah ka pianthak lamte uh ta ing ci aw. Oh, dia da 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 ba ya sha da ba da ba da ba da ba dia da da. Amen. Halleluiah. Oh, dia da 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 dia da ba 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 ba. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Sa la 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 la. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta. A hoihna a hon neihsak, a hon neihsak a, a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo. A huangah muang takin ka om hi. Oh, Khrist hoihna. Khrist hoihna le sianthona kei a. I vekpi in ah i khutte lam nu to ni. Khrist hoihna kei a ahi ta. Khrist hoihna kei a ahi ta. A sianthona kei a ahi. A hoihna a hon neihsak, a hon neihsak a, a hon pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo. A huangah muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a. Khatvei sa khawm lai ni. Khrist hoihna kei a ahi ta. Khrist hoihna kei a ahi ta. A sianthona kei a ahi. Oh, a hoihna a hon neihsak. A hon neihsak a, a hon pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo. A huangah muangin ka om. Muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. Sanggamte aw, tusunin nangma hoihna tawh tawi kikhai nawn ken. I Topa in ah tusunin gamluahza na ngah theih nadingin nangma hoihna tawh tawi hong khai lo a, na kizoppa hoihna tawh tawi hong khai hi. Amen. Nang pen na thanem na thahat zel zongin na kizoppihpa Jesu hoih tawntung hi. Tua Jesu pailetin Topa in nang hong et ciangin nang pen a kikhel ngei loin Topa in hong mu a, Jesu hoihna nangma hoihna suak hi. Tua in ah tu sunin gupkhiatna ahi hi. Amen. Khalau nawn ken. Amen. Khalau nawn ken. Amen. Jesu hangin midikte i hi hi. Jesu hangin gamluahzat i ngah ta hi. Na kizoppihpa hangin tu sunin i Pa Pasian in nang hong sang khin ta hi. Topa, mi khat ahi a dan tawh ka kizop manun, mimawh ka tan mah bangun, mi khat ahi Jesu tawh ka kizop manun, midik ka tan lam uh tu sunin na tate tungah nong telsak manin lungdamna kong ko uh hi. Kha Siangtho in a nuntakna sungah tenten inla, tha pia inla, panpih inla, Topa, nangma hopihna a nisimin za tawntung ta uh hen. Topa, tu sun biakpiakna nong zawhpih na tungah lungdamna ko-in ka maingatte uh ki-apin Jesu Khrist min tawh thu kong ngen uh, Pa Pasian. Amen. Khut beng siahsiah ni, lungdam ei.